Ég búin að þekka hana Sólu núna í 4 ár og unnið mikið með henni af því að hún situr með mér í umhverfis- og skipulagsráði. Og Sólu fyrirmyndar borgarfulltrúi. Hún vinnusöm, hún föst á skoðunum sínum, hún hefur skýrar skoðunum sem eru alltaf grundaðar í skýrum, skýri hérna hugsjónum. Við vinnum vel saman, við tökumst oft á, en við greinum og Sóley kann það og hefur kennt manni það að í borgarstjórn mikilvægt að greina á milli allra sem maður sammála og sem maður ósammála. Maður tekur slægin fyrir það sem maður þarf, en svo vinnum maður líka með þeim málum sem maður eru trú á. Og Sóley hefur sýnt mikla stefnu festu í öllu því starfi sem ég hef síðan og mæli með því að hún fáið bautagengi hjá Vinstri grænum í prófkjöri.